بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахкам чохь малх лацаран ламаз дуьйцуш дара вай. Тахана Ӏайшата хьадис хьаоьцур ду вай, 145-гӀа долу хьадис ду хӀокху чохь. Делан элчан заман хьалха далийра хьадис, но яра мелла доккха хьадис ду цул. Делан элчан замангахь малх лецира, ткъа Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазе дӀагӀуьттира боху цо. ТӀаккха нах царна ламазе дӀагӀуьттира иза, فأطال القيام. ЧӀогӀа деха дира цо и ламаз аьлла. Дуьххьара дӀагӀуьттинчул тӀаьхьа чӀогӀа дукха леттира иза аьлла. Цхьацца риваяташкахь деана, иза Бакъара дешшал леттира иза аьлла. Цул тӀаьхьа рукуъ дира боху цо. Рукуъ, поясной поклон ю, рукуъ дина, дуккха а леттира иза боху рукуъехь. Цул тӀаьхьа хьаланисвелира боху иза. Хьаланисса а велла, и «سمع الله لمن حمده» олий юха а, Фатихьа доьший юха а, сурат доьший, цигахь а дуккха а леттира иза боху, но хьалхачул первый раз леттачул а жимма кӀезиг дара иза боху. То есть разница уменьшать деш дӀавахана-кх иза. Дуьххьара доьшучу хенахь, ламаз дӀа ма диркинехь доьшучу хенахь, уггар деха дешна цо, цул тӀаьхьа рукуъ дина хьалавеанчул тӀаьхьа юха, цул а кӀезиг дешна цо. Цул тӀаьхьа юха рукуъ дира боху цо. Дуккха а леттира иза боху юха рукуъехь. Цул тӀаьхьа юха хьаланисвелира боху. Хьаланисса а велла, цул тӀаьхьа сужуде вахара боху. Сужуде вахана, сужудехь дуккха а леттира боху. Цул тӀаьхьа иштта оцу кепарехь шен ламаз дира боху цо, Ӏайшата. Оцу кепарехь шен ламаз дира цо, и хьалхара ракаӀат ма-дарра, шолгӀа долу ракаӀат дира цо. ТӀаккха цо цхьана ракаӀатехь ши рукуъ деш хилла цо, ши поясной поклонный, цул тӀаьхьа сужуде вучул, сужуд обычно ма-дарра ши сужуд ду. Кхин цигахь ламазехь вай хьалха ма-аллара, кхин цхьа особенный хӀума а дац, цо цхьана ракаӀатехь ши рукуъ дар доцург. То есть шозза бисмилла доьшу-кх цо цхьана ракаӀатехь. Шозза бисмилла доьшу, шозза сурат доьшу. ТӀаккха иштта шен ламаз дира боху цо, то есть второй ракаӀатехь иштта дира цо боху. ТӀаккха уже Делан элча ламазера араваьллачул тӀаьхьа, وقد انجلت الشمس, малх уже хьабастабеллера боху, гучубаьллера боху. ТӀаккха хьехам бира боху Делан элчано. Яра а вукху хьадискахь деана дац вайна хьехам бар. ТӀаккха яра а хьехам бар окху хьадискахь деана вайна. Делан элчано хьехам бира аьлла. АллахӀана хастам бина, АллахӀ веза а вина, хьехам бира цо, цул тӀаьхьа элира боху цо хьехамехь: «Э, малхе беттазий, малхе беттазий, цхьаъ велла аьлла, я цхьаъ дуьнен чу ваьлла аьлла, къайлаболуш бац шуна, лоцуш бац шуна», аьлла-кх цо. Яра хӀунда аьлла боху цо Ӏеламчу наха, кхечу риваяташкахь деана иза Делан элчанна ИбрахӀим велла, ИбрахӀим велла де хилла иза. ИбрахӀима наха дуьйцуш хезна-кх Делан элчанна, ИбрахӀим велла аьлла лаьцна малх бохуш. Ткъа Делан элчано царна иза билгалдархьама, Ӏакъидат царна доьзна долу дела иза, суеверие елахь, цу хӀуманаш царна доьзна долу дела иза, Делан элчано билгалдина-кх иза. Цхьаъ велла аьлла хилла дац шуна иза, иза АллахӀа даьчу аят ду шуна аьлла-кх цо. АллахӀа даьчу аят ду шуна шайна, и малх лаьцна гича доӀа дойла аша, АллахӀ веза а войла аша, такбир деш. ТӀаккха ламаз дойла аша, сагӀа а лойла аша аьлла. Я сагӀа далар кхузахь деана, хьалха хьадискахь ца деара и сагӀа далар. Деана-кх цу дийнахь сагӀа далар суннат хилар. СагӀа далар ву Ӏазап дӀаайдеш хилар билгал ву кхузахь. ТӀаккха цо элира боху: «ХӀай шен уммат», аьлла, Мухьаммади уммат аьлла, кхайкхам бира боху цо. Иза окху малх лацарх лаьцна доьззаг аьлла ваьллачул тӀаьхьа кхечу хӀуманах лаьцна хьехам бан лиъна-кх цунна. АллахӀел чӀогӀа гӀийрат йолуш цхьа а вац шуна, элира боху. ГӀийрат бохург, ревность бохург ду гӀазкхийн маттахь. Ша хьарам дина долу хӀуманаш шен лайш лелочу хенахь гӀийрате хуьлу шуна АллахӀ, аьлла-кх цо. ГӀийрате хуьлу шуна, цунна, масалан, цхьанна шен лайно зина дечу хенахь, я зудчо зина дечу хенахь, боьрша стаг велахь, зуда хилахь, цо зина дечу хенахь, чӀогӀа гӀийрате хуьлу шуна АллахӀ, боху цо. ЧӀогӀа ревновать ду шуна цо, ша хьарам динарг деш шен лайша. Шена хууш дерг, والله لو تعلمون ما أعلم, шена хууш дерг шуна хууш делахь, шена гинарг шуна гина делахь бохург ду-кх иза. لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. КӀезиг дуьйлур дара шу боху, дуккха а делха а делхар дара шу боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьадис ду Делан Элчанна бина болу хьехам беана окху хьадискахь. ТӀаккха юха окху ала лууш дерг хӀун дара вайна, яра, малх лацарна хьадисаш тайп-тайпана деана, масалан, цхьана ракаӀатехь вай хӀинца окху хьадискахь ма-дарра, яра уггар цӀена хьадис ду кху хьокъехь. Цхьана ракаӀатехь ши рукуӀ деана. То есть цхьана ракаӀатехь шозза бисмилла доьшу. ТӀаккха юха диъ ракаӀат аьлла а деана, юха ялх ракаӀат аьлла а деана, юха бархӀ ракаӀат аьлла а деана. Эхь боху ду, цхьана ракаӀатехьа ши рукуӀ элира кхой, ши бисмилла доьшуш. Ши бисмилла доьшуш деана, яра уггар цӀена дерг ду. Цул тӀаьхьа диъ бисмилла дешна аьлла а деана, иштта диъ рукуӀ деш, ван вочу, поясной поклон хьала нислуш, юха бисмилла доьшуш иштта. Диъ бисмилла дешна аьлла а деана, ялх бисмилла дешна аьлла а деана. ТӀаккха бархӀ бисмилла дешна аьлла а деана. Юха 10 бисмилла дешна аьлла а деана ламазехь, полный ламазехь. То есть муха хуьлу иза? Масалан, диъ бисмилла хьалхара ракаӀатехь шиъ, шолгӀа шиъ доьшуш. ХӀара вай аьлларг ду, вай окху хьадискахь хьахдинарг ду. Юха ялх хилча, хьалхара ракаӀатехь кхоъ, шолгӀа ракаӀатехь кхоъ хуьлу иза. Юха бархӀ хилча, хьалхара ракаӀатехь диъ, шолгӀа ракаӀатехь диъ бисмилла хуьлу. 10 хилча, хьалхара ракаӀатехь пхиъ, шолгӀачунехь пхиъ. Амма Ӏеламнаха хьадисаш бух болуш хьадисаш ду ерш. Амма Ӏеламнаха хӀун аьлла, и Делан Элчан замангахьа цхьа Ӏозбе хилла дац и малх лацар. ТӀаккха цо иза цхьа Ӏозбе дина а дац. ТӀаккха цуьнгара тайп-тайпана ламазаш догӀийла дац, хӀунда аьлча цхьа Ӏозбе дина ца хилча, цундела цара уггар цӀена долу хьадис выбрать дина, то есть цхьана ракаӀатехь ши бисмилла доьшуш хилла аьлла. Бухари, Муслиме барт хилла долу хьадис ду иза. Иза цара хьа а лаьцна, Ибн Таймияс, ШафиӀис, Бухарис цара, имам Ахьмадса цара иза аьлла. То есть уггар цӀена долуш долу сифат окху ламазана цхьана ракаӀатехь ши бисмилла дешар ду аьлла, цу тӀехь сацам хилла церан. ТӀаккха юха Ӏеламнехан къовсам бу, и ламаз, малх лацаран ламаз суннат ду я дац аьлла. Вай ламазехьа хьехам бар суннат ду я дац аьлла. ТӀаккха имам Абу Хьанифас, Маликса, имам Ахьмадса цара суннат дац аьлла, яра шен хьашт долу дела вистхилла иза цаьрга аьлла. Амма имам ШафиӀиса цара, имам ШафиӀи мазхабехь болчара, цара окху хьадискахьа вайн далил ду аьлла, Делан Элчано хьехам бина, хьехам бар суннат ду аьлла, цара тӀетовжина иза, цу тӀетевжина уьш. Амма герга дерг хьашт далехь хьехам бар ду, хьашт дацахьа хьехам ца бар гӀолехь ду аьлла, цу тӀехьа Ӏеламнаха дукхах болу Ӏеламнаха сацам бина. ТӀаккха окху хьадискахь вайна билгал долу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьалха элира иза, и сунната, и ламаз суннат хилар, иза дукхах болу Ӏеламнаха иза чӀагӀдина суннат хилар ду, хӀунда аьлча Делан Элчано дина дера. ТӀаккха Делан Элчано ма-дарри куц деана окху хьадискахь, то есть цхьана ракаӀатехь ши бисмилла доьшуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа и ламаз дехадар суннат ду. РукуӀехь, сужудехь дуккха а латта лаьтташ. ТӀаккха юха хӀора ракаӀата хьалхара дерг шолгӀачул а дехо хилар суннат ду. То есть кӀезиг деш, кӀезиг деш дӀавахар. Цул тӀаьхьа и ламаз дӀадоьркуш хан вай ма-аллара, малх дӀа ма лаьццехь дӀадоьркуш ду иза, иза дӀа ма хеццехь чекхдолуш ду иза. Цул тӀаьхьа хьехам бар элира вай, хьашт далехь хьехам бар далил ду окху хьадискахь. ТӀаккха и хьехам Дела хьахош, Дела вазвеш, болалуш хилар далил ду окху хьадискахь, хӀунда аьлча Делан Элчано Дела а хьахвина, Дела ваза а вина, болийра шен хьехам аьлла. Цул тӀаьхьа яра малх лацар, беттаз лацар АллахӀе знаменешах знамени хилар ду, Делан Элчано ма-аллара. ТӀаккха яра хуьлуш бахьана, вай ма хьахдира иза, и Дала шен лайш кхерош, шега юхаберзийтархьама дожош аяташ ду уьш. Цул тӀаьхьа цу дийнахь доӀа деш, ламаз деш, сагӀа луш суннаташ хилар билгал ду оцу хьадисехь. Юха и Дала шена Ӏибадат дар Ӏазапах кӀелхьарваккхар далил ду, хӀунда аьлча Дала шен Ӏазапах кхерош нах дорсий дина аят ду аьлча, и кӀелхьарваккха Делан Элчано бахьанаш дийцина, и бахьанаш ламазий, доӀий, сагӀий ду, цу хӀуманаш лай Ӏазапах кӀелхьарвоккхуш хилар билгал ду оцу хьадисехь. Ткъа Делан Элчан АллахӀан сифат деана оцу хьадисехь, оцу хьадисехь АллахӀан сифат деана, гӀийрат олуш долу сифат, ревность бохург ду иза гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь иштта гӀийрат хуьлу иза. ТӀаккха иза АллахӀ Дала шен гӀийрат ю аьлла хьахдина, и вай цо хьаха ма-дарре къобалдо иза, цуьнца иман дуьллу вай, иза цхьаннех тара а ца до вай, и сифат АллахӀ Дала цхьаннех тера вац, вайна ма хаара: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀах тера цхьа хӀума дац, амма иза хезаш ву, гуш ву. Цул тӀаьхьа зина даккхийчарах къа хилар деана оцу хьадисехь, Делан Элчано ма хьахдарий, АллахӀана, АллахӀ Дала хьарам дина къа ду иза. Цул тӀаьхьа юха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къайлахь долуш долу цхьадолу хӀуманаш Делан Элчанна хууш хилар, и шен сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна хаийтинчул тӀаьхьа. То есть Дала цунна гойтина цхьадолу Ӏазапаш, цхьадолу хаза дика долу хӀуманаш, вон долу хӀуманаш Дала гойтина цунна, и тӀаккха цунна шен гина долу хӀуманца Делах кхерар чӀогӀа хилла цунна. ТӀаккха цундела цо ала, шен гинарг шуна гинехьара, шу дуккха а доьлхур дара шу, кӀезиг дуьйлур дара шу аьлла. Цундела Делан Элчанна цхьадолу къайлахь долу, вайна ца гина долу хӀуманаш гина хилар далил ду оцу хьадисехь. Кху тӀехь дӀадерзадо вай хӀара. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.